ensemo ye timu ya Shabana anene maiga gosichinga kichitigarete inse echikibere eri ligi ya Kenya Premier League nyalego chakabene timu ya Shabana nigo yanyorero Gosiirwa kurwase company ya betting emanyekanite buna bank bet ogosira wechilingi chimilioni 200 okwo yalieretwe eira okwana chinga kichokobeka ese ya masakara yokoibwano kugose yogosirwa ko mugabana we county ya Kisii uyiboigo ole omo patron we timu yo nigo aererete omogokoye anene ase ogokoirana kwe timu ya Shabana ase ligi ya KPL na kwera okwegena kwarenga ase timu usase season ye timu ya Shabana ne chikokolibu ya ase ligi yo Skarigendo twachagaiga twacha witness the handing over ama signing of the documents of the 20 million of sponsorship that is Shabana ya Nyora Korwes Bangbet. This is one of the companies we approached baachire kokonya team yetu na intu nabaraito atebire lazima team yetu ebe moyo ese miaka 15 ebere team yetu yaraire batemire lakini baikire now we are supporting them now. Ntolneke maana nga Shabana ne team yetu team yetu go support Gor Mahia Gosii FC Gosii Ndizi tigabaje torora negeti bagotobwa na boto wanja lakini bagotobwa nje na bongegenet kibara tobwe na boto wanja lakini ege kombe kero kyo rasma tolete